Inche somaleta nkoro COVID Mugunde Simoni. Chano mumenye Bosongo gaga nabera ekigetambi. Encho limo kororango china tara ne bango ya matiangi na bali bakubwatara nera sekiama ya Jubilee gotara para. Ituko rya Jumapili naimugete kuruga mwane ngasoka egasi yane kawaida. Nare kuru Bosongo gochikiombo gotara njira kwanda karo naikagigati onanyora ninte nabamura bande bara around 20 gababwate emete chengakaga na egasi yabo rende bakora omojengo nabo bambwatete para abwo bagasoka kong'ita bosa igo ntarachaki monto nabo bambunete na moroche mbang'itete amaboko aya nimbunire omogongo ning'akire tindi konyara nonya okoimoka bang'itete aro sana banto masamari abayana nabo bachete abwo nabo bagaitu lakini baende bakarwanera obogima bwane bakambeka epikipiki igoro bakaminyaki mpaka nyagitari anang'endera tokonyora oborware igo. Inche gaki osaba kwana ase serikali ya Kenya iga bono nao Kenya yaikeire iga yaani igo togoitwa bono tokwe na serikali getambo kero kene nkeiyo koimoki gekogera abamura abwo mbamanyire igo barenga omonengo bwa omogavana Simba na omo MP onyari bari Zaire Chanda. Omura abwo mbamanyire abange babo lakini getambo kero nkeiyo baimokerire ande bwensi ondigerere tigaki korwa ndonsi naende nyagitari anche andegete timbwati incherende yonsi nabo bono iga chibesa chiganirie chiscan chinyinge timbwati kobua konde kora tware ncherende orankonya nabo ogonkonya gaki nachandekire naende nintaete support yaino. Inche serikali ya Kenya gento nkobabora gaki inche enchera teiyo ndanyore obwane bwane nanaemumise tu iga ng'umisire mpaka tindi konyara gotenena nimbwate efamily nkorigeria na inche eri nero ofisi yane enga buna monto onde bwensi orabania amatunda aye para koratake koria nabo okomogoria onye toyataeti igo ogoeta tari okomorwania nonye riria amatunda otataeti koria. Bono serikali inche egento nare kobasaba onde bwensi abakobua abana ngokorera egasi nimaete maigure amang'ana aya ndichi gaki na inche onyare koba ogonkonya oko nako ogosaba kwane nabwate. Anda ng'ake bono iga chibesa erenga chitakeirwe ende gwakwa CT scan. Bono iga CT scan ere 80,000. Igo toraikera onde bono igo oragokonya ende onyore chibesa echi iga chigoire CT scan igo nokora Jumapili nore aiga ase ensemo abwo noraire. Kora Jumapili nondema monande iga mbare basani bachire bake gonkonya Mheshimiwa Birundu natumete abanto baye bagacha bakandora bakangorera amatunda na bagantigera egento geke twatumekire kogora amariogo gocha Mheshimiwa Machogu nere natumete omonto oye gocha nere narwete obokonyi bwaye bokeigo korende besa echi bado nchiraisana bado chitakeire bono iga nang'enderete koromoka bono mambia tindarara botuko bwa rero aro mono nari narumu mono bono bado chibesa nchitakeire bono iga naende iga ng'ende escan gaki onde bwensi oranyare gonkonya nabo okobeka okoboko kwago Nyasaye nabo akogosesenia inche nabo ntanyare kogwakana lakini Nyasaye nabo akogwakana. Ejumapili eye bagwaitete nyagitari nereria entang'ani gwachete. Naire tu general KTRH nabete admitted lakini rende mbanshughulikereti ekagera ngachenji gochaga. Ase bono iga anda ng'ake ng'ekeria oratebia abasaba iga bakorwania bachipati echi chinde ng'a tori kobwate ase UDA ase nini nki orakwanera igoro ya abasaba. Egento ndasaba abasaba baito ake mobaisa gotumaka bobe Kenya yaito namanyete korwa ekero naeboretwe mpaka bono Kenya ya bono tari ere eri twakamenyire abakogena abamba abatumeka bobe gekogera abagogotumeka okonyorekana omaete tagocha gooroka ororo nero ogotumegete besa eyo okoegwenke naete emanchire ende oerigerie ebesa yago lakini rende egento inche nkobasaba bari mwensi mwandwanete ande onsi ase onde oche onye kwandwaneti timbwati bobe naye monto ndagotigere gento kero ki ndagotigere Nyasaye agwakane inche timbwati bobe naino.
Sama gitangoro kuvale tumora mugunde uri kwanira abunero mugakona sina kingo kora chumapili nibura mu sita bantaka mu sita na bamari tubopepi nere bikantegemento na mondi gerete condition ya na musigo nimbate bado mwana mukenya ku chumapili na onda pinda agenda nimba nchikora mwana timbo ati onde okundwanirira urankonyero bwene kumugakona konya anyongo bwene nari gusaba serikali asimure tafadhali monkonye na inchenyoro bwene buno mukondegetera gasimbwate ona rurenge bikoriana na rurikire gento kiane timbo ati ande na ndenda agende hasta yombate ndarusi bukona akinko basarondo bwense onyibwete onde bwense ondigerete asimure akamotokonye tonyori kitora konyoro bwene butoke abaga bamwagete barobu sayara namete arabakana tuno muntu ringe gasi yae tariko chegimuntu tariko genda obisia muntu kwenda gochega muntu asali muntu ringe gasi yae nariko basaba motokonye tonyoro bwene sigo ndema ande muntu atakobakonye nambara atumikire nambo muntu atakabotokonye nambara atumikire 0745 37 91 75 kore Tobed Mugunde. Namba nkoirora 0745 37 91 75 Obed Mugunde.